Kapampangan alwala ka panwalan when it comes to Halloween. Mumuna, atin niyang aging nga manong Halloween. Age doesn't matter kaya katamo Kapampangan. Anya man iba't alata mong Halloween. Kakadwa, kaya katamu ing awsan ng Halloween apin niya ning bisperas na ning dawon o ing October 31 o itang aldo bayo ing All Saints Day. Nanune man ning daon. Kaya ang video may 5 weird Kapampangan beliefs, sinabi mo na ka rin na ing down, offering yo. Mi pachempo mag-November na kaya ning Pilipinas, marimla na kasi atune ngam yan. O ing North Wind, which signifies the season of abundant harvest. Mi patsyempo mo naman kayong panahon ni sadyang mabalik la rin kaya katamong nunu o ancestral spirits iba't kay sumangin na labuan. Mga mustala at makipanganlaking piyesta na ning mumunang pupul, anya daraon o offer tala ring minuna tamong pupul o first harvest na rin kaya kataong miyaong biya. King alawang bansa o alawang kultura mag-trick or treat lang anak or manud lang bale, matamanyad lang candy. O ning kening Pampanga, imbes na mag-trick or treat, ingagawan, mangaroling tamo during October. Pagkanta at pangadita la rin kaya katamong Aping niniingaw sandang gosu. Mundo Calvario de Lawan, deng magantawo. Minta kami kayong barangay Malino kayong San Fernando. Metong kareng talwing baryo kayong Pampanga amang gosu pamurin ngayong panahon na ini. Goso apinin talagang death metal. Asita death eh. Apin ni Jimmy Patawaran, pizza maker by day, musician by night. At metong kareng mang gosu balang banwa kayong barangay da. Kanita yung malati ko, utang tumulid la, katulad na rin bali, ang talok yan nila. Tuki-tuki kami kantay, kami mga lati kami. Ang laking totoo kaya, makakalawin ko yung mga gitara. Talagang idolize kaya, bisa ako mag gitara. Bala mo kaya niyatang kaya kami, kaya ako na mga tamang gitara, mga goso yun. Itang matwa, itang tinuro ka ako, kuning makain tutuki. Bangdal kay pa balu pintalan miya i Mike Pangilinan, Executive Director ng Sinupan Sing Sing Center for Kapampangan Cultural Heritage, bangkot nangan miya dikil king pamanggoso. Kanita, nang kakuman yung atyo kumagalang. Tampot ang bisperas ning daon, October 31, baling kaing Halloween na. Tang talagang tuliran do rin bale. Kaya ralan deng ortelano ilang magkay. Magdala lang sulu. E ba't tang manggitara la? Tatang pangadide ka ning mea ubye, mga yan. Kanita widespread yung goso. E mong yan, itang pilan lang baryo rin mag-practice. Angles, never heard yaman ng goso. Pero lumal ka Angles, at least atin pang magibalo. E onang yan paritak mismo ka rin baryo. Kailangan ka rin pang maliblib ba baryo nang no ka rin panwalan da pa ita. Timo king Minalin, king Panipuan, king Mexico. Yung pasayangan ko mo itang eko tindanan dening tono ng goso. E nakalupa ng pasyon, huling yung pasyonal, doldo may andarandaman for 1 week. Yung goso, bistaman tang, yapanon ko yan, makayang widespread. Experience ko man ting magalang, yaman 2 weeks eh. Tantan talagang the day, tang bispiras na ng daon, garing may mga experience eh. Pero lagana, sa sintuliran do rin pibale-bale. Baka na nakakalot na goso? Siguro, 94. Ano ba na 94? Wow. Okay. At inang doon dekada mahigit. Wow, higit. Ngayong 2019, makadiscover ka pa ba yung tono? Amo? Ngayon ka pa din tamtang kinantahan ng kapisang ko. Yung baliti, makaninit ang tono da. Kay, Spanish siya. Oh. Timburi kong dandaman eh. Datang matuang at ang mga galing dito. Dito da kala tono rito talagang bali alwa-alwa ang melody nyo gamitan niya. Kaya rin may kipagmerienda tikyan milari kong Jimmy keng metong nga bale nung no karin ikit minong miyabe-abe reng manggosu at mag-practice lang bagya. Yan! Nenangas ken lino. Oh, Raymond, ini niya. Mag-practice na na? O, tumulid na na. Diretso na ba? Miglakad kami, tinulid king metong nga bale, kay ba't inumpisan rin eh. Alang sasabi kayo na, uy, karano nyo naman magkaroon eh. Diyan wala na magkaroling na. Diyan mo to, siyempre, baludan. Baludan ito. Buwaswar. Tilata, pangangaluwar, ha? Mga tayo na nasa. En Tagalog. Mangaluluwa o magkali. Itong matoyang miss, ang kaya lumuwal lang yung bala. Nagbenda kami. Kasing tonong pasalamat, may hinda kayo, pota dandawan niya. Kahit teterak lang. Oo, kanyan. Alwa hinda kasi ito medyo upbeat ang pasalamat.
Si Mac po susuportan tala pa rin mga nining klaseng tradisyon. Awa, kasi naman talaga mama ko yan, banwa, kung minsan mo naman pabanwa, daratang yung daon na pinmakanta. Tradisyon niya talaga ni Kapampangan na. Ang pangking nabisiha makanta yan. Iyan, tradisyon talaga yan. Yearly, walang antimanong agis namin makanyan. Nung tukunan teras yan, po tumituknang na denganak, kita na bali. Lyrics na pa pamana ng apong eh. Ayan po. Aping puro itong lyrics din. Kaya lang patugma-tugma rin. Aping puro yan eh. Kanino yung po ibat din? Kami nung matuwang may manggoso na. Minuna pa kaya kami. Deta nga po mi. Dingi mami. Magkakundubos ka rening. Bagay yung limos sa nasa. King imagination ta mo magbalik laki iya turing may ngubya kay ito pasyalandore pibale-bale ang tagano lang patatita practice siguro pag sadya mo lang dapat atin pamangan yan kalupa ka rin nga luwang Asian cultures santi mo king Japan tang obon tang baluda magbalik la rin once a year magbalik la rin mete king pabale-bale so magtaula makanyan mo naman igagawan ta mo king daon ng karakal pamangan bala mo piyesta na yung babaw ng pancho na gana-gana. Siyempre rin mama, deng mabi. Pero pakikorkulabla naman deng mga tuwa, deng pakipangadi mo lang. What if yung minunang panahon talagang mag-offer ta pamangan para karela? Tangaliwa mo itong first harvest, sisilaban mo. Kung ito talagang pagsadya mo pamangan. Meto ka rin unique features ng negosyo. Itakanungan niyang minunang panahon, kukwalang manok, king lalamdang bale, nung alang makaya pagkapamangan. Apin mo kanu itong offering da, karing mayang ubye. O nangyan nausing manok kilalang bale. Pero ng bebera. Anya bala mo, Caroling. O ningatin niyang kayabing pangadi. Panik yung kaban namin sa banyilag yung mo. Datang kaya kaming kaya riyan mo. May pamintuan nilod mo kaya ito sulit. Antiban mo. King ka kanami, king aldo, ibigay mo kaya kami, king aldo, hindi yung puning patawad. Ang traditional bisita mo rin kaya tang nuno, naman mete. Tang asin mete, asin limbugla. Chula mo kyung sumangi dalabuan. May ang ulabye. So, at yun king aliwang dimension o aliwang no kanya man ita, tang sumangin na labo ita. And once a year, magbalik lang. At kitang once a year kaya bentala. Yabi na ita tang pagtao mo lang, pangadi mo lang. Darawang ka karela. Karinyari linom siguro yung goso. Akakit may pang may pasay ni karang tutuging generasyon. O siguro. Panarino kasi napon natin na namang antikana ako na tuki-tuki nga anak. Kaya makulit lang, tanan-tanan din gitara. Siguro nung panusignan daw. Turo ko naman, bisa naman taro. Itang tradisyon da rin minunang matwa, may buring kalingwan. Anyay kami, kaya nga po mi kanya, ni pasa mi pa. Tulad ng gagawan na maswelo da. Share da pay tang dati pang ugali, dating dapat. Oy, ako 14 ko pa, manggoso na ako eh. Ano to? Kami, anyang dalaga kami, partner kami. Basta abe mi lareng boyfriend mi. Habang mamanggoso eh. Wow, abe mi lang magkanto. Kung kahit kanto, wow, yan nga boyfriend ko naman eh. Kaya wala kayong kaya tutukin banwa kanyan, nanokarakal na naman dahil manggoso. Halwa mo ita mo kanyan, magkakasi, kakakaidan eh. Mga balura. Dapat uso na yung goso. Dime, deta anak kita, ituro mong manggitara. Anak mong pabayad, 250 mo. Alright, dakal-dakal, salamat po kareng people of Barangay Malinog and San Fernando. The locals of Barangay Malinog and San Fernando. Clear. Especially kang Jimmy Patawaran, ako kayong asawa na kang Miss Nicole Galura, and of course, Retang Manggoso kayong Barangay Malinog. Shoutout ng kayo. Diyan ang pizza. It's a sabyan. Dakal salamat kang Mike Pangilinan na ning sinupan sising. Thank you so much, King. Where ka Kapampangan! We're Kapampangan for our apparel. They're our regular sponsors. Dakal-dakal, salamat. Like and subscribe. We the local. Manggoso kaya pa o. Alantok nang. Ito, makanyan tong. Yung Barangay Malino, makanyan niya. Kaya nakalingwan na yung kulturang Kapampangan.